Tanja Stupar Trifunović. Razmnožavanje domaćih životinja. Surov je to zvuk, kada lopata zarije svoj kljun u šljunak, u zemlju, u tijelo gliste, koje se lomi i savija živo, a svedeno na patrljke. Surov je to zvuk koji oštro ulazi u tkivo zemlje, presjeca jasnu liniju, kržljavo busenje trave, naseobinu poludjelih mrava. I sve se strmoglavljuje ka dolje, ka tebi. I dan je surov, i vjetar je prejak, i prehladno je za ovaj ljetni dan. Pa nisi ti bila neka meka, neka krhka, da odeš nekog mirnog dana bez bure i bez kletvi i bez zazivanja predaka i psovanja svih životinja u štali. Nisi ti bila neka koja bi nas ostavila bez pozdrava, bez da nam se jeza hladnog dana zavuče u kosti. Nisi ti bila toliko plodna koliko si željela, ni toliko sinova nisi imala koliko ti je trebalo da pokažeš komšijama da s tobom nema šale. Nisi ti bila neka bezveze, znala si više nego sve žene u selu, ali koga je to tvoje znanje zanimalo? Od ovih tvojih pokunjenih, od troje dvoje preostalih. Ni da kriknu ne znaju kao ti. Kada su ti javili da tvog najstarijeg sina više nema, umrla si s tim jaukom. I počelo je vrijeme čekanja odlaska. Nisi ti ničeg imala dovoljno. Ni djece, ni hrane, ni ljubavi. Samo te oči užagrene koje su nama potomcima kotrljale se kroz san. Ko će sad to sve, tu muku, tu zemlju pustu, te prazne štale, to muklo blejanje ovaca koje se pare po nebeskim livadama, taj čemer kamena i lopate koji vode ljubav, ko će to naslijediti od tebe? Dok ključ kruži iz ruke u ruku, niko ne smije vatru da upali na ognjištu, kraj kojeg ste se zimi i ti i sve domaće životinje poređale, trajni sklopivši savez među vašom mladunčadi. Oni su blagi kao jagnjad, mislila si gledajući svoju djecu, načetu zubima vukova. Surov je to zvuk, kada tupo odjekne kamen o sanduk, jer je ovdje više kamenja nego zemlje. I kako da ti bude laka, kada odlaziš sa svim tim teškim spoznajama, kako ni u kom od nas nemaš dostojnog nasljednika.